Buenos días, buenas tardes, buenas noches a la hora que puedan ver este video. En esta ocasión les traemos un video para cambiar los rollers o de una secadora eléctrica o de gas, es lo mismo. En este caso va a ser un cambio de roles para la mayoría de las secadoras, ya sea Kenmore, Whirlpool, Maytag o casi la mayoría son de este sistema. Aquí les voy a presentar qué es lo que necesitamos para hacer el cambio, las herramientas que tenemos. Tenemos un desarmador de cruz o Phillips, un plano o flat y este que tiene diferentes cosas según como lo necesiten. Entonces vamos a empezar a desarmar. Empezamos con el Phillips, quitamos el filtro. Aquí tiene dos tornillos. Esto es para soltar la tapa. Y luego vamos a abrir la tapa. Puede hacer con un desarmador hacia arriba. De un lado derecho, ahora del lado izquierdo. No es mucha fuerza la que tienen que meter para abrir. Después, yo a propósito me acerqué un poco más a la pared por si necesitaba donde sostener la tapa. Aquí tiene un switch, que es el de la puerta. Cuando ustedes abren la puerta, ese es el switch. Cuando este switch no sirve, es como si se abría el circuito y ya no funciona la secadora. Necesitamos desconectarlo para quitar la tapa. Con este desarmador plano lo vamos a hacer. Ahí está. Ahora tiene dos tornillos, medida 5/16 hexagonales, de cada lado son dos. Lo que vamos a hacer con el de 5/16, quitarlos. Ya está suelta esta tapa. Aquí tener cuidado con estas laminitas, que son las que sirven para mejor sujeción. Después hacen la tina para atrás y levantan la tapa. Aquí, en esta parte de abajo, tiene un cuadrado donde entran aquí dos como pins o dos laminitas, una de cada lado. Este cuadrito aquí entra. Posteriormente vamos a quitar la tina. Voy a poner esto para no estar en el piso y vamos a zafar la banda. Miren, aquí ya estoy para zafar la banda. Fui por una lamparita para que sea con más visibilidad. Entonces esta es la polea, la botan hacia la derecha y zafan la banda de abajo. Ahí ya se zafó la tina. Levantan la banda y hacia el frente. En esta ocasión, estos son los roles. Miren, este rol que tenemos aquí ya está casi completamente pegado. ¿Por qué? Porque se acumula cabello. Aquí este es un pedazo de plástico delgado. Y miren, este rol está bueno. O sea, está bueno en el sentido de que puede girar con libertad. Así debería de girar este también. Pero tanto atrás como adelante se va quedando pues, el mismo desgaste de la ropa, polvo y todo eso. Y por eso ya casi no gira. Pero ahorita vamos a cambiar los dos de una vez. Miren, puse aquí otra lámpara para que tengan mejor visibilidad pues, de cómo se van a hacer las cosas. Miren, aquí en la parte de abajo
hay un tornillo 516 como el de las tapas. Ese lo vamos a quitar. Y acá arriba tiene una como laminita que sirve como de seguro. Después tiene una especie de plástico. No sé si lo puedan ver bien aquí hay ustedes. Es este plástico en forma de triángulo. Este lo vamos a quitar, que es el que está deteniendo el rol. Nada más sale así, lo levantan y sale. Y ahora sí pueden quitar el rol así con... Bueno, miren amigos, aquí ya quité un rol y vamos a quitar el otro. Hay veces que nada más con la pura mano se puede quitar el plástico triangular que sirve como de tope. Aquí lo vamos a quitar. Ahí está. Estos son los rollers que tenía. Vamos a poner los roles, los nuevos. Y como les dije, le ponemos un poquito de WD-40, no mucho porque en ocasiones huele al principio cuando huele a WD-40 cuando se pone a trabajar la máquina. No dura mucho, pero de todos modos, con poquito que le pongan ya va a ser suficiente. En esta ocasión nos dijo el cliente que a veces se desbalanceaba mucho su tina cuando corría. Entonces como que hacía un pequeño golpecito. Estos ya no están tan nuevos, pero tampoco están tan usados. En ocasiones el desgaste es tanto que a veces se gasta de aquí porque se queda atorado con el cabello y toda la suciedad que se forma en el espárrago del eje donde gira. Y entonces a veces también el centro se queda pegado aquí en el espárrago de metal y tampoco gira. Entonces el ruido es tremendo, hace mucho ruido. En este caso los vamos a cambiar, pero en ocasiones el desgaste es mucho mayor. Entonces vamos a ponerlos otra vez. Ya están aquí puestos con su WD-40 y les vamos a poner su seguro. Ahí está, ya quedó listo otra vez. Ahorita lo que voy a hacer es aprovechar para limpiar aquí, porque si se dan cuenta se acumula mucho lo que es el desgaste de la ropa y el polvo. Bueno amigos, una vez que ya se limpió aquí la secadora, vamos a volver a armar como lo teníamos. Pues esta pieza va aquí. Aquí lleva un tornillo 516. Es el único tornillo de acá adentro que le quité. Entonces ahí más o menos lo pongo. Después pongo que coincida con el orificio. Entonces es cuando aprieto. Una vez apretado, le pongo la laminita que sirve como un seguro, nada más para que no se mueva esto. Ahí estamos. Esta pieza, les explico ahorita que se ve mejor, va aquí así. Ese es el tensor o polea de la banda. Miren, entra así. Aquí tiene dos hoyos, bueno, tiene 4 ranuras. Ustedes lo van a poner en las dos que están más cerca del motor. Ahí así. Incluso tiene aquí unos como topecitos para que ajuste mejor. Ahí, y así va. Y encima pues la tina. Vamos a poner la tina y la banda. La tina va del lado del fondo, va esta parte así como de tela que sirve para que dé vuelta. Y esta parte de plástico se apoya en la tapa que quitamos al principio. Estos plásticos giran en la misma tapa de la secadora y esto gira en la parte de atrás. Entonces, como ven ustedes, la tina se apoya en los roles. Ahí está. Que es en esta parte de aquí, se apoya la tina. Y la otra parte de abajo pues están los roles. Ahí le dan una vuelta para que se ajusten los roles en su lugar.
Ahora lo que voy a hacer es poner la banda. Aquí tenemos la polea. Y la banda lleva un pequeño doblez, miren. Pasa por abajo de la polea y se tiene que enganchar aquí, en la polea del motor. Jalan hacia la derecha y enganchan la banda. Eso es como debe de quedar. Una vez puesta, ahora ponemos la tapa. Esto se va a venir un poquito. Si tienen alguien que nos ayude a sostenerla, está bien, pero si no, ahora que pongamos la tapa se ajusta. Aquí, como les dije anteriormente, este cuadrado se tiene que enganchar aquí tiene dos ganchitos, miren, de los dos lados. Aquí tienen cuidado de que esta parte de aquí se apoye en esta parte de aquí que tiene como borra, como algo para que deslice, para que cuando dé vuelta solamente deslice. Ahí ya entraron los del lado derecho. Entonces, como ya entraron ahí, aprovecho para empujar la tina para atrás y empujo la tina del otro lado. Ahora busco este lado de la tina para que entre. Si se fijaron, va a tocar poner los tornillos que quitamos aquí, que también son 5/16. Tenemos que coincidir la plaquita que les dije con el tornillo. Y ahora apretamos. Ahí ya quedó uno. Nos falta aquí. A veces no coincide, pero ustedes tienen que empujar para que coincida. Aquí parece que se bajó un poquito, lo acomodamos como debe de ser. Le buscamos la manera. Ahí está. Ahora sí damos vuelta hasta que atore un poquito y luego le apretamos. Ok amigos, una vez que ya pusimos la banda y que ya pusimos la tapa, ya nada más le damos vuelta a la tina para que la banda se acomode en su lugar. Si se dan cuenta, aquí tiene la marca. Son nada más cosa de que la gire un poco para que vuelva a agarrar su lugar sola. Entonces ya conectamos ya el switch y ahora sí ya bajamos la tapa y esto ya está concluido. Vamos a poner los tornillos y tiene que coincidir, miren, los orificios. Aquí estos tornillos ya se le pueden cambiar, se los voy a cambiar después. Nada más ahorita ya para terminar el video los voy a dejar así. El filtro, vamos a dar una limpiadita aquí porque se quedó. Le pongo el filtro que va aquí. Y en esta ocasión pues ya quedó listo. Y así es como terminamos el cambio de roles, cuando en su caso los necesite. Pues gracias por ver el video y espero verlos pronto otra vez. Gracias.